Madison Whitmore entra dans le tribunal comme si elle défilait sur son propre podium, chaque pas mesuré et imposant. Le claquement net de ses talons de créateur résonnait sur le sol poli, une déclaration rythmée de sa présence. Derrière d'immenses lunettes de soleil, ses yeux restaient cachés, non par nécessité, mais pour dissimuler l'ennui qui s'y attardait. Elle connaissait cet endroit. Une nouvelle audience, une nouvelle tape sur les doigts, un nouvel avocat hors de prix, prêt à effacer ses écarts. Conduite dangereuse? Quelle importance. Rien ne l'avait jamais touchée, et dans l'univers de Madison, c'était tout ce qui comptait. Son père gérait toujours les retombées, des chèques signés, des appels passés, des problèmes effacés avec une aisance maîtrisée. Dans un soupir exagéré, elle se laissa tomber sur son siège, jetant son sac à main matelassé sur la table comme s'il s'agissait d'un détail sans importance. L'atmosphère du tribunal était oppressante, lourde de formalités figées et du poids des vies liées à ce lieu. Indifférente, elle ouvrit son téléphone, faisant défiler l'écran distraitement, attendant que la mascarade prenne fin. Puis, avec la désinvolture de quelqu'un confortablement installé chez lui, elle sortit un vape élégant de sa poche et en tira une longue bouffée. Un nuage dense, au parfum fruité, s'échappa de ses lèvres, ondulant dans l'air comme de la soie. Sa douceur écœurante se mêla à une note artificielle, saturant la pièce. Quelques personnes toussèrent, un greffier fronça le nez avec dégoût. Un homme à l'avant agita la main devant son visage, tentant de dissiper la fumée intrusive. Mais Madison s'en moquait. Elle expira une autre volute, ses doigts pianotant toujours sur son écran, insensible aux murmures qui parcouraient la salle. Le procureur leva les yeux, les sourcils froncés d'irritation. Un des huissiers se redressa, l'observant avec stupéfaction. Au centre de tout cela, la juge Naomi Carter, une femme qui avait passé des décennies sur le banc, posa lentement ses papiers. Une tension électrique s'installa, tendue comme un fil prêt à rompre. Enfin, la juge Carter parla, d'une voix calme mais ferme. Mademoiselle Whitmore, rangez cela immédiatement. Madison ne leva même pas les yeux. Les mots glissèrent sur elle, noyés par son indifférence. Sans relever la tête, elle tira une autre bouffée, la lumière au bout de la vape brillant comme un acte de défi silencieux. Le regard de la juge se durcit. L'ignorer n'était pas une option. Mademoiselle Whitmore, reprit la juge, sa voix plus tranchante, ponctuée d'un coup de marteau décisif qui résonna dans la salle. Le son arracha Madison à son écran. Agacée, elle releva ses lunettes sur sa tête et marmonna. Sérieusement? Détendez-vous, mamie. Ce n'est même pas une cigarette. Un silence de plomb s'abattit sur la salle. Même la sténographe suspendit son travail, les doigts en suspens au-dessus du clavier. Le visage de la juge Carter resta impassible, mais une lueur dans son regard s'affûta, un avertissement muet. Ceci est un tribunal, mademoiselle Whitmore, déclara-t-elle d'un ton mesuré, chargé d'une autorité indiscutable. Pas le yacht de votre père. Considérez ceci comme votre premier et unique avertissement. Madison souffla, roulant exagérément des yeux avant de ranger son vape dans son sac avec un mépris manifeste. Affalée sur son siège, elle croisa les bras boudeuse comme une enfant privée de dessert. La juge l'observa un instant avant de reprendre l'examen du dossier, mais l'atmosphère restait lourde. Madison venait de commettre une grave erreur, une dont elle ne mesurait pas encore la portée. Les minutes s'étirèrent. Madison écoutait à peine les discours sur la conduite dangereuse, la sécurité publique, la récidive, les conséquences possibles, blablabla. Elle en avait assez. La juge Carter n'était pas effrayante. C'était juste une autre vieille femme qui jouait à avoir du pouvoir, faisant semblant d'être au-dessus des vrais décideurs, ceux qui faisaient la loi, comme le père de Madison. Ennuyée et irritée, elle plongea la main dans son sac, ses doigts effleurant le métal froid de son vape. Un sourire narquois effleura ses lèvres alors qu'elle le ressortit.